Hola, hola. Soy Lulú. Qué día tan bonito para jugar, ¿verdad, Tito? Hola, amiguito. Sí, Lulú. Es un día perfecto. ¿Qué es ese sonido que viene de los arbustos? Es alguien grande y tiene manchas negras. ¿Quién será? ¡Es la vaca! ¡Hola, señora vaca! ¡Moo! ¡Moo! Ahora te toca a ti. ¿Puedes hacer como la vaca? ¡Genial! ¡Lo hiciste muy bien! Es un animalito amarillo y le encanta nadar. ¡Es el patito! Mira cómo mueve su colita. Él dice, ¡cuac, cuac, cuac! ¡Quack! ¿Eh? ¡Quack! ¡Quack! Vamos a decirlo todos juntos. ¡Cuac, cuac, cuac! Ahora hazlo tú solito. ¡Qué bien te sale! ¡Eres un patito excelente! Mira esa nube blanca en el pasto. ¿Pero? ¡Espera! ¡Tiene patitas! Es una ovejita muy suave. Su sonido es muy dulce. ¡Ve! ¡Qué gracioso! Vea. ¡Ve! ¿Cómo hace la ovejita? ¡Eso es! ¡Ve! ¡Eres muy inteligente! ¿Cuántos amigos hemos conocido hoy? La vaca hace mu, el pato hace cuac y la oveja hace... Has aprendido mucho hoy, amiguito. Me hace Me hace muy feliz aprender contigo. A nosotros nos encanta contigo.